Wann Staatshëllefen, da fuerdere mer zweetens, datt keng Politiker oder zumindest keng aktiv Politiker am Verwaltungsrot méi aktiv sinn. Datt de fréiere Staatsminister Santer duerch de fréiere Minister Schiltz ersat gëtt, kann ee bedaueren, kann ee kritiséieren, mee et kann een nach dermat liewen. Mee datt déi Häre Berger, Bodry a Wiseler sollten an deem Verwaltungsrot bleiwe vun enger privater Firma, déi mat steierleche Gelder finanzéiert gëtt, dat ass absolut Inakzeptabel, an ech an hirer Plaz géif aus deem Verwaltungsrot net méi spéit wéi haut demissionéieren. Drëttens, mir brauchen e Gesetz, wéi d'Madamm Adehm et ganz richtig gesot huet, an net e Geheimvertrag. Den Artikel 99 vun eiser Verfassung gesäit ganz kloer vir, datt alles, wat de Budget chargéiert iwwer méi wéi een Exercice, nëmmen iwwer eng Loi spéciale ka gemaach ginn. An an deem Gesetz hätte mer gär eng prezis Definitioun vun den Obligatiounen en contrepartie vun der Staatshëllef, zum Beispill och e Kannerprogramm a Lëtzebuerger Sprooch. Dës kuerz Debatt war interessant a mir freeën eis als adr schonns elo op déi méi breet gefächert Debatt am Rahme vun de Medien an am Ëmgang Vu staatleche Subventiounen, dat heescht Steiergelder, dat wat mir alleguerten als Bierger bezuelen, net nëmmen un dës Medien, mee och un d'Printmedien.